Iya. Inggih muda. Dan, dan. Nganten dija ring ci gelahné? Sampun wénten ring panepi siring segarané. Di posisi segara. Aduh. Ulian belum cah ini sing nawang nganten dija. Iya. Aduh, ini suba nganten di swarga loka. Dados di swarga? Iya. Yén sing di swarga, dukapan ada widyadari mila kami. Widyadari, begitu mantap jagoné jago. Éling-éling kan raga nika boya widyadari. Lupa main. Apa jorang ki, jam sing ngugu mau, nguji mau. Adi, kan boleh punya Adi. Ah, niki kan sujén niki. Pangalan les aku. Boya ada satu, wong itu lagi cekel bener lagi. Wah, bukan ini. Madué rabi di puri, mandi mriki nang dia. Kena bedik kayu ngono. Ayo, ayo. Aduh. Begitu ngencang. Lawan, lawan, lawan. Wéh, ngecang mapukan udah jadi karion repot. Adi, iya. Jelema bodoh, jelema lengah sing bisa ngapa, apa sing bisa betul ngegét. Sing kenapa lengah itu kau? Jelema lengah, sing kenapa lengah itu kau? Yang itu rumah. Alih mukane. Kiri ke doang. Ah, beli kayu simpangan ya. Iya. Ambil. Ah, ambil lah waktu. Yang ada waktu, intip yang jaga. Coba, coba nambah. Sing nyak, no. Ayo, Adi. Adi sang ajegég anaké putra déwa. Adi sang ajegég anak putra déwa. Beli. Beli. Uli di Waringin Sungsang. Beli uli Waringin Sungsang. Dot ngantén ajak I Déwa kéto naé. Dot ngantén ajak I Déwa. Oh, kéto naé. Hah? Oh, sampunang ajak kéto naé. Bawa né. Adi. Adi. Sang ajegég I Déwa. Sang ajegég I Déwa. Bangkok. Bangkok. Ah. Ya, sing bener. Dados pranagata yukti beli wénten rauh mriki sané mangkin mawinan napi dados ngaco beli dados niki. Yén nak luh, patut kéngkén. Yén nak luh. Gending, Bang. Yén nak luh. Bayu. Oh, yén sing bayu. Sing ngidang lélor. Perkara bayu. Gelah, Bang, gending lah. Saya, saya, Bang, gending. Gending, iki kono gending lah. Tuh, nih. Lah, gending. Oke. Garuda Pancasila. Dados lagu aja. Duh, lagu. Ini nang Melayu. Salam, salam manis. Cara buah manis. Harus mau udah suling nih. Wéh, wéh, adi senang-senang. Iya nak gending suling gitu jangan. Wéh, ini naik. Manis. Cara nak satu Rajapati. Rajapati. Wéh, nak kuda gading, sing selem manis gending. Menik manis lem, di tengah manis lem. Salahkah saya membilang? Lebih di tengah barat. Selem-selem manis, cara buah manis. Ya, ya, selem kenyemné manis. Dini manis nih, dini manis nih. Ditu selemné, dini manis nih. Cang tetep manis, cai nak selem. Tambah aja selem. Iya, adi kencang. Selem, selem manis. Nah. Cara ejit panci. Suba selem maimuh menyi. Ya, tias koncang menyi. Jutek nek ecang, adot jak nyai. Lan jani, aduh nyai. Dengarkanlah nyanyianku ini untuk nyai. Ajak cara mering. Cok ini ngigal mejujuk nih. Udah, udah, rayu, tidak, ini rayu, nah. Oh. Ci, ya, Mak, nambrakang ke jalan iban. Mbok Sriani. Ah. Aja nih. Sorry, sorry. Adi ayu. Pak, pak, ting, ting. Gadis sekajeng. Kesaksian mungkin apa? Awak bu patut tua, bu kelas sakit tujuh kan, yang sangat-sangat. Aku mau margi cara ogoh-ogoh. Bali, Bali, nguda kéné goban beli. Baik. Bungut nyempang pasar gedé aji tanding. Cang, bunga enak. Adi. Hah? Bongkok ada enak. Oh. Yén ngelah susuné nyangkir. Suba pesek. Yén lamun ngambang. Cara don mapil-pilan. Siap, ngomong. Alam, alam, sakati angin lucak. Sentul. Dereng warna ratu titiang, gelisang ngilu, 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 ngilu. Jadi lut. Dan dia mabuk di jatuh. Toké malu. Dereng senep. Aku penuh itu. Ini senep. Engké né, utah-utah. Akal aja ngitung, kemudian ngitung nih bola. Ya, aduh. Anggep titiang beli. Yén kadi asapunika lemuh suaran beliné beli. Sakémaon yén sakadi titiang. Becikang meneng beli, beli sakit karena titiang. Baik. Baik. Ada nanti langsung. Suara duit. Ngebas. Nggih. Kencangkan basah. Ayo coba apa? Baik. Macam-macam. Beli mangkin dedumun beli. Sampun ajak angin kau beli rauh. Titiang puniki nak nyantos sapangrauh beli titiang. Beli tiga melintang wau beli. Adi, dene dewa selatan. Dados kénten? Rauh beli main sing kadengan mulah pangoren akan dewa. Nah, pejalan ini mancing ke bareng-bareng ini jadi lu. Beli waktu rauh kajian sedapa. Nah. Sampun kénten? Kesiap ni. Nepuk kuwi dewan caplok. Waya mati. Belin titiang. Caplok waya mati. Dados tulung beli kantos pados makan titiang. Titiang nepukin. Ijo paman. Buaya mati nyaplok pun. Ya kate beli malam beli mati kok. Saya mati kan tidak belin titiang. Kemudian di Saya mati. Lima semeton kapan ragang dewan. Mangkin-mangkin nuhun. Ida Agung titiangé, caplok. Waya, waya, mati. Waya nak sing dikasih. Waya di dalam. Awak ngomong caplok. Kéngkén waya mati, tidak nyaplok. Bah, sing bisa ngomong. Oh, jadi diam, Bos. Tapi, kéngkén tidak dengar. Ya. Nah, ya, tapi punya beli. Daya kesana tengah api ke beli dewa mati. Buka jani nunggu ada beli ke tempat makan dewa. Beli, dados beli mawacana kadi asapunika. Aja ada wong budal sepuren beli. Apa beli beli kuat? Mas, pipis, apa tanah? Lo nyadia beli ngemang makan dewa. Beli, beli sampun uning. Yadiastun somah titiang sampun sengguhang beli padang. Sakémaon titiang kantun sedih satia ring somah titiang. Sampunang beli mawacana kadi asapunika beli. Wah. Beli pada ayo lah. Iya. Murane mau mati, Rabi. Masa jani nu nganti anak mati? Dong ngasap ngasor wakin. Ide sampai buku dan nyanyi. Sing makanya itu loh. Sampunang beli. Juga tidak. Yang langsung yang menang ibu nih. Yang menang. Ayo. Ya. Ayo. Yén ten pelih tiang nata. Ratu Putrani Waringin Kencang rauh mriki mula ganda nggih. Nggih. Ingat, Paman. Kéwala, di subané titiang nektekang kawéntenan Cokor Déwa kadi mangkin. Tan manut pisan kadi putran Sang Nata Ratu. Manut kadi pesenan Cokor Déwa. Wata Bayu Sungsang. Mawinan puniki kawéntenan Wali laksana ni Ratu nyungsang bulak-balik dan kiri. Aduk dulu dong. Wah, jangan main galak kan, anak gua main galak. Nang ngelang pindah ke Bang. Awak suba tua, menek undang aja sebayang-bayang. Iya. Lemtot, oh, bumi ini. Mangkin, mangkin, numpun, nggih. Nggih, nggih, mangkin numpun. Niki, Pak, nak lingsir patut, kena kabaos lingsir, nggih, nggih, kau. Kayu, Pak. Tenang. Awas, ai. Ya, sedang nakang saya di tanah. Yang liwang titiang naka, pikayun toko lewat. Luga pisan ngomong niki, ring lungkura. Bah, mawinan rauh mriki, saga ngakuang kita, toko lewat. Mulane rela. Oh, kénten. Nah. Kéwanten ten luh jaku niki. Nah. Senjata sesisian. Luh, akhir lah. Lah. Ada-ada paman malu laksana. Inggih, kelanggang jani mirib paman sing matuli anggaran kedua. Boya titiang tan purun yen tepur dewa, napi mawinan titiang purun kadi mangkin. Titiang melanin tanah pelekatan titiang. Yen wénten japa kantun ngulung kada mriki. Aja, ya singgah lu. Gusti titiang niki, titiang maupun bela, yang dasar titiang tua, saladé-ladé lihat, karena pun japa kadi mriki. Nggih. Yén paman lakar mabéla pati marep jagat lah kalintang mau tamu. Sakéwala di pelangan jani, nu ada gelah di puri. Pantes né paman nu ulap tekén gelah. Sing pantes paman malaksana buka kéné. Menjen ya di tawang paman. Nggih. Yan sampun pamutus Ratu. Naha titiang mangan énten titiang wiroka kadi mangkin. Inggih, punapi pamangkin Cokor Déwa? Kéwanten pastikan ring déwék titiang dados titiang tua, kanggo titiang apa mabéla. Bang yén gelah-gelah malu. Inggih, inggih. Gelah lakar natosan keputusan yadi kita mai. Pang pasti to. Inggih, pang sing tawang, paman melaksana. Mangkin, mangkin, pun itu mangkin. Mawon titiang Agung. Yukti kadi raos beli, titiang tangkil ring kadi mangkin, tan wénten kios. Wantah indik kan arin beli yadi titiang. Aneh mana? Mula kan ada juga kén-kén sida nih. Titiang merasa masemeton ring ragan dini. Ritatkala titiang mamancing nang segara, titiang manggihin anak lanang kacaplok ban buaya mati. Nang malu-malu itu aku berapa kena beli. Nete yati, suba pasti kepada. Mau pulang titiang yati, Bhikkhu Beli. Nah, pada-pada dua matur. Wah, pastika Triyadi. Ampun, pastika ada titiang niku. Nika mawon titiang mau kangkang. Yang di pelangan jani beli nunas bareng raga di dewa ni. Gilingan dewa mantep kayun, ngeras titi ring Ida Sang Hyang Pramukami. Dumadak labda karya pamargin somay duwé. Wénten sira malih sané nglanting titiang niki. Yén luwih kaki kadi asapuniki kawéntenanipun, ngiring digelis weruh. Mangkin titiang beli. Dewi Déwa Sumanang saya ada beli. Pastika beli lakar nini tangané patut ini di jagaté. Dewi Déwa Sumanang saya. Sané mangkin titiang matur rekan beli. Beli wantah mamargiang nyugra brahmacari kadi mangkin. Nika mawinan titiang tangkil wénten kadi adi mangkin. Yén wantah kangkat beli titiang jagi tunas lagi. Nanging, Pak. Beli dok nyetenang. Mula pastika kayun beli. Nindihang ragané déwa. Beli dot langsung makat pas pertama beli kelawan déwa. Yén mula saja déwa lakar ngabdian. Né pinaka somah niyadi. Sakéwala kéné. I déwa teka mai ka purin beli. Sregep sarwa senjata. Banyak liu pesan. Kecingah déwa lakar mageduh. Ini mana? Dados. Coba titiang sampun jaga kari. Titiang lintas kiri merabian. Dados, icén titiang. Sing nandang Déwa sumanangsaya, sakéwala di Déwa las. Doi Déwa sregep tekén sanjata. Serahang makejang sanjata Déwa malu. Hah? Héi. Bedina, bedina. Ayo, ngaku kénkén lagi sama. Saya. Héi, yang sampun pemutus, Nih, tan sandang di sumanangsaya, niki senjata titiang sami ambil. Serahang senjata dulu. Héi, Parakan. Ya. Serahang senjata. Ya, niki. Pasti, pasti sama. Aman dulu. Pasti ke mana? Kemudian membalikan deh. Batas senjata itu paling beli deh. Yén ngalih ibu tos sing satria mau tamu. Sakéwala di pelangan jani. Ada yang semua. Daya amun tu ibu sing lak-lak. Pengulu dika. Nén malu nah. Terus ibu lakar nyangkut yang bawa kene nah. Iya, iya, iya. Sukun ini dua ke lakar ngetelan gede. Niscaya waké lakar nyukserah di bawah. Iya, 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 iya. Irian kolon cimo sing bisa dibuktikan. Ini kalau tidak, kalian piano nyelapin bumi ini, ini, ini. Dan saja belum sudah satria. Egeran jadi. Mungkin kuwi saya nih. Aku. Héi, kénkén kena sih. Hah, kénkén kena, eh. Ini sanjata nih, apa bener nih? Sing dot mati apa dot idup dia? Apa? Ya, tapi iko, tapi iko. Apa orang dia? Suksma titiang beli. Dong sampun ya titiang iwang penahan ring laksanan beliné sané wau. Paman, suksma gelah. Agung, jadi. Yén amun tu liu panjak bar dadua, lakar nagih lagan Déwa ni. Sing sida di lakar di sini. Musuh mula patut menang di nyukin. Yén sing kéto ban beli melaksana. Udan panjak lakar mau gede-gede. Saya waktu. Saka titiang, titiang ten maha asapunika pikayun Raden Cokor Déwa. Satya nindih sing kawéntenan Cokor Déwa niki pinunas titiang. Sampun niki anggé pikayun, nungkang kayun Cokor Déwa. Kirang Ratu wau. Ida Ratu Raden Cokor Déwa séda caplok buaya mati. Wénten buaya mati, bisa nyaplok jelema. Sapunapi? Sampun kapikayunan Déwa ni. Yén sing beli ningehang pastika, raos yéné somah Déwané caplok buaya mati. Salah, ingatin ring dija ya kawéntenan somah. Beli mabéla pati ring Déwa sing nyanang Déwa sumanangsaya. Mana? Langgar sidi kok raja. Punika tanda patut manggiang Cokor Déwa mangkin. Masih cang Ida Ratu mangda wénten-wénten kaki amang napi. Boleh, betul, Ratu. Aku ya, Gong, Gong. Gong. Dong, luwung pamang ulung-ulung lah. Langsung kagak main. Rauh, rauh, tuh pada ucap puput mata tangis. Rauh ke berangkat ngadepi kobat. Kau yang tiang sapunapi pada puniki. Paman ngorang sung, sung, sung. Kami tuh dia tuh, Bang. Nanti hancur lah. Tapi hancur kok, Dewa. Dong yang namun iki ageng kok, Dewa. Tenang, Bang, bela. Barang anu balik. Kali ngomong bela, senjata dibuang. Kéngkén udah senjata dibuang. Pakai ke senjata. Yang nika pun kena uluk-uluk ya. Oh, senjata ni tagih, oh. Nggih. Iya, di pidan kan bener man ngajin, cai mencak nengklok, sing edeng, itu jurus bener. Yes. Botak gedeg ya sakit jurusnya. Bukan jadi. Sap jurus, bukan lain, bikin jurus. Enten, Bu. Boleh, Bu? Sampunang sungsut ring kayun. Titiang tan bunga weka. Titiang mungkin dayana kadi aku bandan bocol. Aduh, kok kenal pamane? Mangkin sapuniki. Jak pisan adukan sang puri Yunapura mangkin. Raja Pisuna mangkin. Jak baos ing diraka, rakan Sadewa maseneng-seneng sareng calon rabi wene. Nah, itu di Yunapura. Hah? Iya, beli di Yunapura orang seneng aja. Jak baos pada mana? Orang selingkuh, bahasa kerennya selingkuh. Yes. Yes. Rusak. Ya, Bang, lanang, lanang. Rusak. Gini, gini. Balik, Dani. Kok kengkeng belajar kelapa kan besar. Kéné berasa kalih lakuané ulian mapaksa, ulian sing bener, tuh jeneng ngranang. Ajak sirep ratu. Pada angin nyentuh. Pada kau nyentuh. Cara sing ikhlas, menggelut ya, kéngkén cara anak sanyu. Répane menggelut kan gitu, kalau nguyung. Oh, pada mangga sanyu. Kenyal ngelelean sana ngudip-ngudip. Aduh, kéngkénan. Kayak beda. Bubur mabasang. Isi kelor. Tapi kadang. Ya. Dados ya cara napi wastane dagang kelambi tadi wau. Tapi kaosan niki. Cingak banyak-banyak iwake. Tapi yang ngoyong beli kena kelemah. Ya. Yang dia. Jadi, sampun ini Dewa Sumenia. Aku udah Dewa jadi ngasah muka. Makanya aku ngalih. Hah, beliau nunggu beli gaé jeneng luas. Nggih. Gaé gén malu udah aja hidup nih betul. Kan karuan yang hidup. Ada sampun itu. Yang sampun panumaya. Dewa sareng beli mawidi widana, makedas-kedas dumun. Ah, lang, lang, lang. Yé, kolok-kolok banget. Nih, kéngkén cara jaja sagu. Ongol-ongol. Yang kaliwang puniki wantah semeton nami Dewa, taler semeton nami. Kéngkén nih, jangan nangis kéné. Udah kalah. Terus itu duwene sampun iki. Yuk, kalah pedajan. Terus, pedajan. Terus kalah. Terus kalah. Siap. Kéngkén beli niki. Beli pada orang tuh. Sareng beli. Oh, nah. Ini, ini, ini. Kan mana lu deh? Do dewa salah tampil. Dados beli yang raos sampun nika. Napi sané dados beli raos? Ini untuk ajeng kabling dewané nglawan rabin dewan itu dulu, bro. Dadosné beli polih simpang mrika kuring titiang. Bener. Beli majalan suku mancing singgah beli ditu. Baris. Peteng atas bro. Obah nih. Modal beli peteng nih. Dados beli marerapan mrika ring kuring titiang. Ring telenging latri, laris beli medal. Nggih, opek saja. Sing idang sirep nih. Lan isi AC lah nih. Mati kamu. Damar aku. Listrik. Listrik. Sampeyan Wantah asapunika kawéntenan ini purin titiang nggih. Nénten pateh sakadi purin ini sami kami ngawon. Sing ulian kéto. Man, napi sujatiné jagi baosang beli niki? Ikang, ikang tu. Oh, ikang tu. Yang ikang, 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 anu kéto. Titiang nénten berhenti. Durusang beli mabaos ring sikian. Beli jak seken. Napi puniki? Ono rabéné jak beli itu diri unu pura. Sareng ipéné, nah. Makan ida jago. Benar. Man? Peteng né. Beli ditu jam 12 saya pesu beli. Ibu sing dang sirep. Jaga ado nak, nak wani mekelek kok. Kok. Gedongan. Gedongan ya, Bi. Berasa beli menyambung. Nggih. Dong, beli. Yén kena wani, kok, beli gedong. Nah, nah. Sedang ida beli dan nonton. Nah, aduh, kéngkén, kéngkén, Pak. Raga. Iya, aku repot. Benar. Intip nih. Ajak beli pulang, beli. Iya. Udah ngintip kan, Di? Intip. Kok ngintip kan, Di? Intip. Yang aneh bukan intip sing mana? Dia intip kok. Dia kok ngintip. Di sumpahnya beli ngintip. Habis itu pesu sakit kena beli. Dados sasampun itu beli. Iki tumbén. Aduh. Pengen belum dewa di dorong. Pengen belum dewa di dorong. Pengen sampun tuh. Mesedih dulu. Lah gede tenor. Oh, kakek, oh, pengen dulu. Berapa nih dari beli? Pemerintah udah beli. Aduh. Beli sing percaya, beli-beli orang nyalain apa nih, kamadan kita sing ada-ada tuh. Sekan dong, beli. Sekan. Astagfirullahaladzim. Ah. Sekan, sekan nih, kakek. Gusti, Ida Déwa Agung sané lanang mau suara raksasa. Iya. Terus itu. Oh, sing raksasa ada anak kebus dingin, ada anak raksasa lagi. Iya, kata Déwa. Yén Déwa gugu raos beliné budal Déwa. Engkén Déwa gugu, menang Déwa niki. Ya, Bang. Yén sampun niki kawéntenanipun, tingkahipun nika. Boya sangkaning titiang tresna. Duaning napi? Duanipun sakadi nyemerang punika purin titiang. Benar. Sakadi bangkén cicing ngeru. Sané mangkin suksma beli. Terus menini rumun. Tutut rahinané mangkin titiang jagi. Sareng puniki sami jagi ngungsi jagat titiang. Jalan, jalan. Mas. Cek, cek, cek. Nanti. Mirip saja kéngkén caraosné piragi gelah pipi. Eling gelah mirip suba saja suba déwasa. Yén sing kéto dukapan kanti jani. Dados lalu inilah sikian titiang niki ngraga beli. Nguruk titiang beli. Sampun mabaos sapunika, Ratu Bangun. Sing ngidang napi buka gelah duana nyenek urip titi pipi. Yén sing ada belin gelah dukapan gelah sinebeng. Agung Istri. Éling-éling angan palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung. Dados sasapuniki kawéntenan déwané. Éling-élingang ragané déwané, Adi. Sampunang déwané piya kadi asapuniki. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumadak Ida suéca. Adi, Ida Hyang Matani Déwa. Oh, pisan gaté-gaté. Napi raosang Déwa? Wénten orti kocap beli sareng buaya. Sayuwakti kadi asapunika. Nika sané makawinan Déwa sedih sekadi mangkin. Kémaon. Beli taler, angéné nénten mari nika makawinan. Wénten gagapan sané jagi atur beli ring angéné. Dot titiang matakén, dot rasa halus jalan déwék. Pamargin Cokor Déwa, ngrasa tiang jagat duéné, mangda rahayu, mangda nénten katiba baya, puniki cintan Cokor Déwa, rauh makin kepuri. Ring dija Cokor Déwa maguru. Héi. Adi. Ya. I Déwa uning. Sanga suci, pinandita pandita. Apa buin ada ngraos madan Brahmacari? Syukur Brahmacari. Klénéngé beneré ngisiang. Nah. Nggih. Wih. Busana sarwa petak. Sahananing puja mantra wéda pancaran. Ajeng nguyah, nggih. Nah. Ten ngopi, ten menyukut. Nah, Pak, ya. Déwa uning taler. Unduk parikraman ya I Barong Ketek. Bulun ya né putih cewala. Ikut né kenyir. Kedua Agung. Rasa nuwun titiang puniki kawéntenan Ida Hyang. Ida Hyang Cingak. Saé-saé kéné gurun Ida sami. Mawinan Ida purun malaksana sapunika ring tangan Cokor Déwa. Baos samangkin, napi tetujon Cokor Déwa ngemit Ida Hyang kadi mangkin? Man. Bos ming. Di pelanggan jani mon saja gelah. Tombén jani yadi prasangga bani marep tekén pabuda gelah. Di. Sing madaya beli tekén Déwa ras buka kéto. Kéngkén. Beli sengguhang Déwa cara bareng kéto. Beli nu inget tekén padéwékan. Beli nyukla brahmacari. Duk kapan beli lakar mademenan kawan komando. Yén kéné mirip sing beli pedakan beli. Mirip peteng pitu mamurti ring sajeroning angan luwih. Aksaman tiang, Kewala. Luwih kadi pangande, titiang sampun cumpu, sampun pracaya ring pamargin punika. Sakadi petapanipun I Pangan, pracaya titiang nglelana désa mrika mriki. Pastika yén wénten beburon, yén wénten anak, sané jagi ngadat napi malih mati ipun ibu sané. Titiang sampun cumaga ring pagan sané utama, inggih punika linggih punika. Sangkaning pangingahan titiang sané ngedon sampun nika taler wénten atur punika. Beli kocap angawé sané mawasta Semara Guru punika. Napi punika pamargi sané utama? Napi punika pamargi sané mawasta Sukla Brahmacari? Yén kéto pesun raos Déwa meni. Mirib Déwa salah tampi marep kén meni. Awanan beli melaksana cara nénten Déwa iku sana. Beli gumanti mapitulung tekén Semar Déwané. Ataupun makeber beli sengaja. Dot lakar majangkepan alaki lagi kawan Semar Déwané. negor dulu, kalau sini. Apa? Sang Waluya bangkén cicing ditu di méru. Kadi rasa cemer kuring gelah né apa adané aku né. Cutet, jak kerajaan jaman itu. Kangkén kita. Ya. Titiang wantah kadi mabuk. Hah? Aduh, ben mesti aja. Ya, caranya pangubakti. Pantes sapuniki kawéntenan. Ayo. Sampun Cokor Déwa, malih mabalik kuli kagak mamandi. Yadiastun puniki, dan dados saja ngatur jelema kene-kene mangke. Tadi, yén monto madarsana beli lakar mapu matur marep kening Déwa. Ini urusan dulu lakar atur beli. Ngiring nemu sangkaning karman beli, sancita karma milik karman beli. Nah, yén semua sangkaning Déwa lakar ngejang beli di kangkén, beli lakar ya, biar sih. Tenang, beli. Sampun kadi asapunika beli, mangkin dumun. Sané pinaka bantang wacanané puniki pastika sampun sikiang titiang. Titiang sauninga, beli nénten kantun jumpu nganggén titiang somah, inggih nénten-nénten maparilaksana nénten patut. Titiang uning beli sampun madué ardhanaraswari tiosan sané pilih ayu utama. Sing bipas cara muni nyai, Beli. Nyai pinaka jauh mané ama barak, né tolih. Kandik emas, kandik permata, kandik berlian, ané gedé. Wah. Jauh né ama barak, ayo di puri, onyang, naé té tandus. Paman, ada ulah dalih Sunda penayangan sudah. Kéngkén kenah pamané, kenah pamané ngoréng, kenah pamané ngeprek. Sudah. Jalan. Oh, sepunika. Angin titiang penyuan terang. Nah, ya kudiang yo kenah pamané. Inggih, titiang nunas ring Ratu mangkin. Dagan kayun duéné. Ulang kayun duéné, nunas ring raja kamipitan duéné, sané wénten ring pamrajan. Yan niki sangkaning puniki pamati jaga gemas Cokor Déwa, kantos ka prangké sangkan jatma puniki. Titiang sadia pinaka jalu. Sampun inggih Cokor Déwa. Jelas lasarian dan paukudan. Nggih. Yén mula sangkaning yadi lakar ngejang gelah di kerangkeng kudiang. Nggih. Sakéwala gelah diolas kén paman. Dengan paman turun subakti kan bumi dini. Siniran. Ya, biasa paman kan bicara penting. Kadi atur titiang wau, jiwan titiang, nular titiang, yang bekebat niki, yang sampun titiang nyerang jagat itu boleh. Balesan. Paman. Ya. Jangan makelo saja mau sukses ya. Jangan kerangkeng. Sampun, Bapak. Kok Déwa jadi kangkeng, jadi sinampian. Yo, jadi kalau Tadi, da melih gelah, ané lakar tiang di kerangkeng, gelah matiang pang gelah dadi caru dini paman. Mirip sing bani, paman. Lakar ngorok untuk gelah, nih, gelah suba bisa. Tiang, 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 tiang. Dadi raos benane mara, kalakuan panyeroan, jani nang kudiang, yen saja belum-belum belum. Engkén, ada payu, Paman. Ada kadengan. Ada dua. Mati satu. Luwih cara pana baka, ngedep anti meseken bayu kawan saged. Hah? kasukutin dening Sapta. Semara dudu. Sampunang Déwa Jeri. Inggih, Ratu Hyang Dalem Baruna. Titiang nunas pada lédang Ratu mangkin. Menah pelesen jatma-jatma sané wénten iriki ring mercapada. Duaning Ratu pinaka penggupan panglebur sahananing mala letah duka ring jagat Kuwileh. Oh, yan samangkana ayu kita semana. Inggih, inggih, kita. Wah, istri batu bahaya mungkat panglebur malah. Aman. Oh ya, ya. Hei. Tong batas semoné bala peta, ané lakar ngwantu cai nglawan lah. Sing ada buta siu surya siu. Ada kéné. Waké lakar sing ngaba sayaka, liman waké pokok telakar becik-becik. Bakat. Nah, ayo ingat gitu. Apan kita angawi. Iya, aku malu wénten ing samudra. Iki anu, wae nugrahan ngono lawan. Aku larang. Manik banyu luak ini. Nah, aku gitu. Amati yang sahanane kurang ring sata pranan. Mangda pupus. Mangda taler pupus larang wijaya ring titiang-titiang sampun tangan. Mangda prasida mrastayang sahananing bunga muang karti. Anakku kita bersama. Oke, siri bapak tu lumaku merudah. Mangkin sampunang élahipun mulih lagi. Mulih, mulih. Hidayahipun mangkin sampun mangkin. Sampun lah. Iya, iya. Kenapa kita pakai malu? Siapa di jagat belas kan ada lakar mau mati-mati. Jadi ya jangan dikerangkeng. Ngiring-ngiring ring purian. Gusti Patih, puniki pahala karman cokor I Gusti mangkin trima. Oh, Gusti sirep ring dongan, berikut ring kanan, cilene. Sirep. Adep ke Suwati. Mani, yén suba maan kepercayaan oleh Ida Dwagung, jangan sekali-sekali berbuat yang tidak baik kepada masyarakat.